Horas marihita paparana putar raja sila sabungan si waluturpok na marhaujatu sila lahin na bulak lalo provinsi Bantenon. Dihamu amang hita paparana puta sila sabungan sa loh raja sahatu tabur raja di Bornginon taulite mamuse marsiajar taringot tu istilah ni napinukan ya puta si jolo-jolo tu. Bulan lo apalagi tikyon naso idiat tu si hita hata bata asli na mungkin jarang muselo tabigi nangpe mungkin diulaun apalagi pakateon sehari-hari di antara hita alani di bagasa tikyon nunga di parade narasumberta piga-piga hata ni halak Batak na soheade pe yatu si hita manang soheade bege hita asa tabigi ma taparsiajari ma pala ditikyon ima hata runduk marga onang-oning hela soduhon boru apuan mahiandu hinomit manang nahinomit may solat lohot buru nagojo alani asa rap hita mengatusi tapasada marohata rap mabigi mahita sian narasumberta ima amata opu depen si haloho lohot amata opu romora si deberiba asa marsiatura mahamu amang partikenon bahasa tami matuhamu butima mauliate isa mita udah horas madhita paparana putar raja silai sabungan sualuturpuk na marhaujatu silalahi na bulak obar tu materi na dipasa ni amata penasihat nak kiringani ra jut do dang tatusi aka istilah-istilah ni oputa si jolo-jolo tu alanido kami sian bidang adat do tarobo berusaha merestorasi jala mengartihon aka istilah-istilah asa atus sita sudi asa boyon pakyota manang terapenota manang implementasi onota di parngoluta sigarupari di tengah-tengah ni aka masyarakat adong walu istilah nanai sifat orang nami di son jala sada persada penon di patorak kami parjolo nakin ima ruduk marga ahado na dimaksud do ruduk marga molo sada-sada bawa ni kita halak Batak mangalak boru sian boru jauh istilahnya boru jauh nah sekaligus ate molo jauh artinya sileban boru jauh manang sileban manang naso sarobang do kita Batak jut do ima nanang ripeni bawahon di pamargahon tu margani tulangna manang tu margani hula-hulani natorasna ate terjujuk do te di pamargahon asabui dengan mardalan jala dapot tataran ni kita Batak ima dalihan natolu. Jadi istilah ni oputta si jolo-jolo tubuh molo sada-sada bawa mangalak boru siap boru jauh marang boru sileban di paapuhon tu margani tulangna manang tu hula-hulani natorasna didok ma istilah nion istilah duruk marga. Itu dari maksud duruk marga. Jadi istilah duruk marga
Holan marlaku tu sada borua sian boru jauh na di pamargahon manang di papuhon tu margani hula-hula nina toras ni bawa neng mangoli siat tonga-tongani kita Batak ido didokon ruduk marga atak kasate amangate dang polara arong suku-suku dison alana on istilah ni oput si jolo-jolo tubuh don nama dokon sada borua ia boruaon sian halak jauh mulai dokon si halak jauh berarti halak sileban manang halak naso sarobang dohot tita Batak ate ima dari maksud dohot duruk marga napa dua hon ra dang pola sahra tatusian onangoni ate ngahya bigiote apa dawate molo onangoningon berarti buido ononon sada igijang berarti opung ate ama ina ate tolu anak do boru papaton pahopu lima nini nono onom odok-odok ditoru onang oning ate ima hebat na kita halak Batagon sampai tu generasi papituhon boy dapat pitu sudut ate jebuy do korota kami nunga tarap ni onang oning berarti nunga pitu sudut kami nunga tarap odok-odok dihutai dan gitu berarti tarap generasi ke-6 kami nunga nini nono dihutai berarti generasi ke-5 pahopo generasi keempat soalnya anak sian opung dak nah jadi omma na dimaksud dohot onang oning ate catat tamu ate onang oning berarti generasi ke-7 dimulai dari generasi ke opung generasi pertama opung generasi pertama tangga ma opung ate itoruni opung bapak oma itoruni bapak anak boru pahopu baru nini nono odok-odok idik-idik baru onang oning ate saya kasate ahya tapi opera ta begitu iya pega gitu dasar rupa kita imate baru masuk mahita tu na patuluhon Ay masuk lanjut ke musik. Olah. Masuk orang mah kalau ada lebih sedikit gitu tuh sampai pada nggak sampai pitu generasi. Boleh beda orang sama anak mangkong. Opung kan? Budak tongon sopung. Ay da nga dong biyon kan? Rata-rata lah nyon naman wangin. Kita udah gitu. Itu dong. Boy nyon. Na mungkin biar sada opung mangulu onang oning. Iya. Na mungkin nah ya molo pahopu namar pahopu ala nyodo ado ngate. Iya. Ya arong do ya huboto na tua-tua toho marang daong. Tapi naruh hotu kadang berbeda. Ima pahopu na mar pahopu. Ima tong pura jaba biar si semua orang kan molo lang salah dah. Karena dia biar berbeda. Ya ala nyon ale molo tu onang oning dah adong biong. Iya. Dari suku-suku pun akhirnya termasuk Bui bisa anak-anak kalau satu nomor ini. Bui, bahasa Bui. Bui, ate. Baru masuk mahita istilah na patulon nakin hela soduhon. Hela soduhon. Ate. Hela soduhonon
asing dodo sinodukela. Isinakin naman doktor hela suddo saruparo sinodukela na. Tabuka halaman na mangihut, halaman tolong, istilah aik namar halisung ahado. Aik namar halisung, tu aik na marhutobung. Ya. Aik namar halisung, tu aik namar hultobung. Dan gitu, tinogu ni palilung, roha gabe tarjolung. Kan itu kan? Ibu tuamu do palilung tehe, tabo do palilung. Palilung artinya perbuatan. Perbuatan dengan ni palilung na inna. Aek namar halisung, tuaek ni namar hatobung. Tinog ari palilung, roha gabe tarjolung. Artinya iba roha, iba. Tarjolung artinya gabe iba, gabe simpatik. Dan itu na terjadi molo hela soduhon. Asing dodohot sinodukela, molo sinodukela berarti sinamok na hurang. Digarar ma dohot gogona kan itu nuangin. Dong hira-hira impas boima. Ya, iya di pahuta mose. Itu molo sinodukela. Mola ho hela soduhot daw. Namar laku na kini do na kini gani. Aik namar halisung ahado warna. Tu aik namar hatobung. Dagido tinogu ni palilung roh gabe tarjolung. Artinya semonon. Adong sada-sada bawa. Roh huta-hutani sada huta, sada keluarga. Ya bawaon neburjuan. Haposan. Jolma haposan. Istilahnya disuruh marmahan sinur pinahanda. Disuruh mangula gabe na diulana. Mololau pe ima iduk somang naon marang perjabuon namanudugon lapatanna dan itu lau sudi mardalan. Akka ulaun dengan mardalan. Dangadong nahurang, dangadong nalipe. Tetunu angin, alani dengan dipalilungi, gabe terjolung, rohani nyon, keluargaon mangida bawaon. Gabe diunung maburuna, asa olo gabe pardijabuni si bawaon. Jungna dioloi. Sudi akka biaya-biaya namosok haperluan pestai ditanggung ima pihak parburu. Ditanggung pihak parburu. Jala diulosi do helanaon do berunaon didok maun ulos sape tua alai ulau ninon dang pola maralaman ulau dijabudo ate. Jadi sudi ulak kosal nai upa saya nakin aik nama halisung tu aik nama kulatobung tinogu ni palilung roha gabe tarjolung gabe iba gabe simpatik nyon alai secara moral tu akka natorop olo do sipata honahata ai lau satu benda itu di parhela olo do songoni ate alai rohama di parroha rohani amat taido di parroha alananu garakin inama kritia pangalahona pedinggan mulau-lau benget jalan muse haposan artinya barani perburui pasatu buruna nampe hatu bakian ate ima guarna hela soduhon nian
Hudokon hulak ko salinay tal hona rehe ron siya naka o berbalak bah gabi. Hatu berarti hidup di parhela. Ano gusto mo ni masa teh? Ha? O pusara sa mo ni to? Video? Beha? Pada mutilap? Oh lo do ba? Amalo inatak surat tip kan ano gusto mo ni no? Isa do silabat do. Parhela ho si Jacob ido kan? Si Jacob kan ido. Kino kung ipalilong ate, beha. Nasudat hela di dalam nenek kan kita naik ke sekolah di mana? Alika sudah do kan? Iya. Iya. Baru tahu ruti mate? Ya. Baru masuk maita tunapopat ton ima boru aharakin apuan ya. Boru apunaon sonon dong dialap sada-sada bawa boru ni parboru tentu inat tanau kadiwodo tuhutani natorasni bawah dan itu alai dung marumah tangga na sida orang perngulun na isarana orang juma nanengulun na orang pahapaharan naneng pahanon na artinya orang mah parnguluna dihutani natorasni parana. Dihutani parboru bolak dotano. Godang akka papaharan nalaho si pahanonna. Bitogu ma nyon helanaon do boru naon tuhutana. Gawe marhuta ma nyon helanau do borunau dihutani simatuana boruon dan itu jala dilean tano ulonna dilean horbo manang lanna asing pahapanonna artinya prinsipnya lebih layak do bana marhuta dihutani simatuana manang natoras ni inatai manang boruinon diapu gawe marhuta marisi ido nadidokon boru apuan dan sinodukela berbeda deh ate boru apuan nadijou do simatuana do helana do boru nai tuhutana alana kurang dapat dalam ningulu-ngulu dihutani para anak. Ate, itu na dimaksud dot boru apuan. Adong dape, kira-kira? Adong suku-sukun? Ya. Ima mulu boru apuan ate? Berbeda. Molo sinodukela artina sinamot ni borunai hurang digarma marhiti-hiti gugu ni hela naon dong hira-hira lunas sinamot nai ba boido mamula muse manang marhuta hutana asu itu sinodukela ate ya baru masuk pahita tu napalimahon nian nunggah ya upatorangon jala adong di konten ta naparjului alena tapi songoni hulakok kami ate ima mahiadu molo mahiaduon sara-sara halak
naro manopor sada huta dan itu naswadong kaitan ni mudar mana naswadong kaitan ni kekeluargaan, pertalian kekeluargaan. Ro madapoton sada huta manang sada keluarga alas kurang dapat pernguluan di hutana. Alana kurang pernguluan di hutana, di tadi kemah hutana didapat tema sada huta naso adong hubungan permudar manang hubungan perpamilion. Ate artina roban husara berarti aha pa diulahon manang aha pa disuruh akka parhutainon diulahon asal mah boy dapot mangan ido nama hiadu kita di kokutana yang itu jala menurut adat do uhum ni sada huta moloro sada halak nama hiandu tu hutanai tarpulik do dibaen perjabuan da perjabuan nyon tiangna siap bulu dingdingna siap topas jala tarup ni jabuna pe tarup syarido dang damat dokon adong kasta daw memang songonido peraturan ni sada luat manang sada huta na jolo molo adong nama hiadu ro tu hutai jaladang boy mangala boru sian hutai asa unang adong hubungan perpamilion asa unang adong istilah boru apuan manang adong istilah hela soduhon manang istilah nasi antar songoniwa peraturan manang hukum ni oputta si jolo-jolo tubuh. Imam Maulana Mahiyad dua te. Atak kasta boto adong suku-suku saat disi. Ya, alana jelas mana mangat do. Biasa bawa ibana mangat di sada hutai. Non dari dapat tonna dan itu tetunangin mau secara derajat ya otomatis derajat nalara isuru-suru boy do kono hira jongos wako ulo husan asa behama bana holanda manarihon boy nyon butuana sisa jok kalondo itu nama dia do nama opang asing bol manopang bana membuka bakal sudah luat do berbeda on sada di hutan jangan ira sama iya memang di peraturan dia koputa na di banyo putan dah terbuang alanan dapat mangan manang darong bedalang ngulu-ngulu di hutana mungkin oleh sesuatu hal contoh masa kemarau na bergejang dan itu haleon potir do dia sudi dangadong bedalang ngulu-ngulu sudi mahiang dan itu Nang bedalang ngolu-ngolu lama bana mahyadum mendapat tu sada huta manang sada keluarga bohasa dapat mangan ba pe diulahon disuruh perhutau diulahon asal mah dapat mangan ima gorna na mahyadum ya tambui syakutai bagaimana masalah terus mengeluarkan pangan nabi faktornya dan gilian nggak semua ini peraturan ini ya ala nama hiad duon ya alenang dok konor mah rendah alana molo kasta kan kita ala Batak dan mengenal kasta alai secara otomatis ya nggak terjadi kasta ya nih dan gitu alana nama hiad duon marpindah-pindah don kalau di mahayadu sada huta 10 tahun. Lau hutan Asia asing musim mahayadu di si, olo 5 tahun. Berpindah-pindah dan menetap. Jelarang boy menetap molo na mahayadu. Ate. Baru na mangihut masuk mahita nupau nopon imanani homit.
Nanang homitan ate ya. Sonon. Molo nah ini homiton, mana homitanon di sada-sada hahutaon adong sada namora. Godang horbona, godang lebuna, dan itu godang musi hartana. Perlu mana tersengun nama jaga pengawal. Artinya diperlu sada-sada nabigu. Dan itu nabigu asabui menjaga manarihon aka artanaon. Termasuk horbonaon, hodanaon, lubunaon, do artanaon suji. Dan itu dibagi mah di sada-sada huta adong sada bawa nabigu. Dan itu najago di jauh maon. Dan itu sama ho. Alion dah. Siko jagomu nyon artaon horbo odo sonon. Nah, jadi jol mana ni homiton tersarupa do nama hiandi. Atai. Perjabuan na molo nani homit terholang di bain dengan nama hiandi terdo moloon pas di babani bahalido di bain on jabuna tiang nasya sopo dindinang nasya topas jadi moloro halak na asing membuat berita turjuar jolo do ibana majalo berita inon ibana ma pasato berita nari buan ni jol manarui pasato tu pagi sini hutai mana molo adong musuh nanaing mangaroro marang na istilah na menyerang hutaon parjolo mabana ujung tombak dan itu istilah parjolo mabana mate baru pagi sini hutaon ima nani omit itu bana lepatan na bana mau pengawal isinon satpam dah satpam alai tondo boy di pangulihon parhutaon ini alai tu mangala borusian hutanasi dang boru na dihutai bodo diala parhutaon misalnya borusian huta nasing ipangulihon tu nani homiton asa unang adong hubungan pertalian dalihan natulu ate. Jadi secara hubungan kekeluargaan dan adong antara ni parhutaon dohot nani homiton. Gitu. Ate ima nani dokna nani homit. Baru didokom ma namai solat, namai solat. Molo pangatusium may solat secara harfiah bahasa Indonesia menompang sementara. Menopang sementara may solat. Contoh iparingga jabunaon. Dan itu jabunan ipaninggan. Saliling iparingganon may solat mana puna sa jabuon tu huta-huta di jabun idongan na. Jadi artinya bersifat temporeri, bersifat temporer, sementara. Baru, arong misalnya sada keluarga na baru rumah tangga. Dan itu manopang bana dijabuni opungna. Dan didokom may solaton. Ala nopung na sa diri. Alay marsi tutung tataring nabi dan itu dang si sada tataring sada dunia tataringi ale marsilopay dahan nabi indo dan itu pemai solati ale maluhu halak na asing doba na manopang paima dipajahe boy ma didokon mai solat ale maluhu jabuni opung nado dang didokon mai solat ate imate taringoti ate mangulak pun namanya ani baru na parpudima ima didokon molohiata bagi boru nagojong
Arong nak kini istilah ni abang udah pusara haro ni bu. Buru na gojongon, daw. Asing do buru na gojongon do, buru na gojong. Ate, otik, omba bahasa bata gimorana te. Sautik tatabay nga gawe asing artina. Molo buru na gojongon, ima boru do helana namanopang manang marhuta di hutan ni hula-hulana nunga ala ni 5 sudut. Lima sudut. Iya. Nah, boru na gojong ima boru na tinggal di hutan ni hula-hulana nunga mar 5 sudut. Nah, liling-lilingan non, hula-hula non, olo do dibain perhutaan di boru non, gabes huta pajayan, manang manosor sian, huta nadingan ni hula-hula non, gabe dibain perhutaan. Nah, ima boru nagojong, polo nunga adong 5 sudut, manang 5 generasi. Ate, jadi oleh dokon baru na gojong nami na arong nama dokon baru nama tua itu amang udah terhira baru nama tua doi itu rate baru si tua inna mana baru si habulunan inna alai dang ina baru si habulunan utibur baru si habulunan dang ina dang termasuk generasi baru ni Roma misalnya salah marga husinon gabe perburuna jadi baru sia bolona dang namar hutan dihutai bodoh di hutan asing atau ali buruna mula-mula hian di parhela marga aha baru situ manang baru sia bolonan dang ido dang sahu tadi sidau ali molo boruna gojong memang marhuta di sido boruna gojong di hutan di hula-hula nai dang ido taridentik do suri dukela hela soduhon dan itu boru apuan do boru nagojong ale molo nunga boru nagojongon berarti nunga adong 5 generasi manang 5 sudut tinggal di hutani manang marhuta di hutani simatuana alani ido alani burjuni alako nak perburono olo dibain sada huta di parhuta dibain di pahuta dan itu asing sian huta idungon gabe oloro sipata gabe mamuka adat asing paradatonna jadi oloro songoninon molotaberek akka parmarga huta-huta ni sada marga misalnya marga A wah huta nabi nune jolo inna hape dang marga A beda di sinon gabe perburuan na doisi dang itu gabi gudang do akka margani boru mangingani hutani hula-hulana ima berarti na jolo na sida unga termasuk boru na gojong di margani hula-hulana hian gabi marhuta di si gabi mago gabi lau mangaratok ka hula-hulana ina margani hula-hulana gabi margani parborona mangingani hutai gudang do sada-sada huta songoniate. Nah, imana bodi patorak kami taringot istilah namang ate tungadong nah hurang atus buima kita marsitariasan pertikeno di pasar time itu amu. Nah, ale molos adong do. Adong kira-kira nah orang takas. Oh iya teh, jadi narwaku ibarat teh alana on, kalau penjelasan do teh, enggak. Jadi sama mah mau lihat mah, saya tambah mah parngatus yota da parbinoto atta marhite-hite parjupangat tadi bornginon, marsangat matuhatta, marsangat maputa raja silai sabungan, marsangat mana kita peparan puta raja silai sabungan, horas ma dihita.